Ing ulaga ning amanung sisuan naman ing sentru king pelikulang Ari, King of Nothing, ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Ipakit keti ing malabung a kultura, tradisyun, ampong pumunatang Kapampangan a akakalingwan na partikular deng bayung henerasyun. Silipan tamu deng eksena king shooting ning pelikula king balita nang Michael Bacani. Metung a pelikulang Kapampangan ngeni ing panimunan ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies a makititulung Ari, King of Nothing. Layun na niti a pasibayung pasikanan ing amanung sisuan o deng mangapampangan keti king lalawigan. Agpang kang Robby Tantingco, ing External Vice President ning Holy Angel University at sinulat king pelikula, buri da kanung biayan ing ulaga ning pamagsalitang Kapampangan bilang parti ning adbokasiya ning center na gambulan ing makwaltang kultura ning lalawigan. Ing pelikulang Ari, proyektu ne ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Ing pake mi keni gawa kaming pelikula na i-promote ya ing Kapampangan language. Kasi ing center, maluat neng gagambul ne keng amanung sisuan, pero ing gagamitan ming medium o vehikulo, yapin deng libru, ampong literature. Aisip mi na ing peka-popular diling medium, ing peka-effective diling medium, yapin ing pelikula. Nya ginawa keng pelikula. Mayakit keti ing tradisyun at kultura ning Kapampangan, partikular ing poetang Kapampangan a kasalungsungang malapit nang makalingwan keti king Pampanga, partikular kareng bayung henerasyun. At iti ing isentru ning pelikula king direksyun nang Carlo Catu. Yes, atin tang pakit na kultura, detang poeta tamu, retang, balamu balagtasan ya e. Pero kekatamu apin nila retang poetang Kapampangan na mamuwe siya. Na actually, kaya pin mag-research kami makanyan, malapit neng mawala ing kulturang ita. Maniwala ne man i Frank Ginto, bida king mesabing pelikula, na pauli na niti, migising la kapanamdaman deng anak a pipili nang kalimbatawan ing literaturang Kapampangan. Nung pansinan, marakal na kanung kainakan ing managalug at maninglis, bista mat Kapampangan lang parehu reng pengari. Ini pung pelikula ngeni, reng anak kaya aliwa, e ku naman pu lalaganasan, makakalingwan ya ing salitang Kapampangan at kulturang Kapampangan, literaturang Kapampangan. Pero keng kapamilatan na pu ning pelikula ngeni, agyaga na la, gigisingan na kapanamdaman ding anak a mangalingwan king amanu tang sisuan. Dagdag na pang Direktor Catu, ala naman marok king progresung dadalan ning panahun ing maulaga mu, balu tamung balikdan ing milabas at ing kasalesayan ning probinsyang Kapampangan. Hopefully, ing impact na is abalu da retang kekatamung kayanakan na sometimes e ta naman kailangan maging luma. Pero we just need to give the respect na to look back kung ninu ikatamu. Kasi luma kang Kapampangan, bayu kang Kapampangan, still, you're a Kapampangan. 90% naman ning lokasyun ning pelikula mekua king balen ning Porac. Mipalage ne man ing pelikula king Holy Angel Theater, ampong miyayaliwang sinehan keti bansa. Aku pu i Michael Bacani para king News Force Pampanga, balitang tutu, king balen susuyu.